Kog briga za dijamant kad imam tebe. Nisi mi to rekao baš uvjerljivo. A kog briga za dijamant kad imam tebe? Evo ga. Slušaj, jasno ti je li da će svadba biti malo skromnija? Ma baš me briga za svadbu, samo da mi vjenčanica lijepo stoji. Obećaj mi da ćeš biti dobar dečko. Pa kad ja nisam bio dobar. Obećaj. Do starosti ću napraviti čovjeka od tebi. A što? Ajde, samo idi, požuri, ajde, sretno. Ne kaže se sretno, nego slomi nogu. Dugi. Ovo si malo. Da vidim.